Jadi, apa yang kamu hendak buat selepas ini? Apakah rancangan kamu untuk masa depan kamu? Selepas ini, apa lagi yang akan dilakukan? Yang kamu mau lakukan? Ini ialah beberapa soalan yang saya pasti kamu pernah ditanya, dan mungkin kamu pun yang tanya orang lain. Dan dalam masa pandemik ini, saya yakin soalan ini sangat penting, lagi-lagi dalam kita memikirkan masa depan kita. Ya, ada di antara kamu sudah mula bekerja, jadi soalannya ialah, jadi apa selepas ini? Ada yang sudah kahwin, jadi apa selepas ini? Ada yang sudah ada anak, jadi apakah selepas ini? Dan saya dapati susah mau jawab soalan ini bagi hidup saya sendiri. Oleh itu saya terfikir, mana tahu ada di antara kamu juga yang mungkin mau beberapa petunjuk atau prinsip-prinsip yang boleh dipakai lagi-lagi dari firman Tuhan untuk membantu kamu menjadualkan, merencanakan masa depan kamu. Dan untuk menjawab soalan ini, saya mau menggunakan apa yang ditulis oleh Rasul Paulus dalam Filipi, ya, surat Filipi bab 3. Saya akan membaca dari ayat 10. Aku hendak mengenalnya dan kuasa kebangkitannya dan merasai penderitaannya dan menjadi seperti dia. Jadi Paulus bermula dengan apa dia mau, apakah keinginannya, apa yang dia mau lihat terjadi dalam hidup dia. Dengan maksud lain, visi dia untuk masa depan dia, keinginan dia, kehendak peribadi dia untuk diri dia. Dan kemudian ayat 11, mengapa dia mau semua ini? Kenapa dia hendak semua ini? Dia berkata, supaya pada akhirnya aku dapat mencapai kebangkitan daripada kematian. Jadi semua keinginan dia ini, semua kehendak dia yang dia mau lihat terjadi dalam hidup dia, ada tujuan, ada udang di sebalik batu, ya, ada satu harapan, satu sasaran yang dia betul-betul mau lihat terhasil dalam hidup dia. Tetapi dalam ayat 12 dia berkata, bukanlah aku telah mencapainya. Oh, jadi walaupun ini yang dia hendak dan ada tujuan kenapa dia hendak semua ini, dia berkata dia belum mencapainya atau telah disempurnakan, tetapi aku terus berusaha. Semoga aku dapat mengambil sesuatu yang kerananya aku telah diambil oleh Kristus Yesus. Atau dengan maksud lain, walaupun saya belum mencapai apa yang saya kehendaki, saya tidak menyerah kalah, saya tidak give up. Saya terus berusaha. Semoga dengan harapan saya akan mencapai, saya akan dapat apa yang saya hendak. Dan ayat emas saya ialah ayat 13, saudara-saudara, aku tidak menganggap diriku telah dapat mengambilnya. Tetapi satu perkara kulakukan, melupakan segala yang di belakang dan cuba mendapatkan segala yang di hadapan. Aku terus berusaha ke arah matlamat mendapatkan ganjaran, yaitu panggilan Allah ke surga dalam Kristus Yesus. Untuk video ini saya mau beri beberapa petunjuk dan saya akan coba untuk menghuraikan ayat-ayat ini dalam video-video yang akan datang, supaya prinsip-prinsip yang didedahkan, poin-poin yang diberi dapat membantu saya dan dapat membantu kamu. Poin yang pertama yang saya mau tonjolkan di sini ialah Paulus bermula dengan perkataan aku hendak. Banyak kali apa yang kita hendak
ditembak oleh orang lain. Banyak kali apa yang kita hendak dipandang rendah oleh orang lain. Banyak kali apa yang kita hendak dihina oleh orang lain. Lebih teruk lagi, mungkin kamu dan memang saya untuk beberapa lama percaya bahawa apa yang saya hendak tak penting. Apa yang saya hendak biasanya jahat dan tak baik dan tak berguna. Kehendak saya tak penting. Dan of course ayat yang selalu dipakai ialah bukan kehendakku Tuhan tetapi kehendakmu. Tetapi ayat itu pun sebenarnya bukan merujuk atau mengajar bahawa kehendak saya salah. Ayat itu menekankan pentingnya kita mengutamakan kehendak Tuhan. Dan tahukah kamu kehendak Tuhan untuk kita semuanya baik dan berguna. Dan kalau kehendak kamu baik dan berguna untuk diri kamu dan untuk diri orang lain, besar kemungkinan itu juga kehendak Tuhan untuk diri kamu. Tetapi kerana orang lain memandang rendah kehendak saya, oleh kerana saya memandang rendah kehendak saya sendiri, tahukah apa yang biasanya dilakukan? Kehendak kita dipendamkan. Ada orang sampai dimatikan kehendak dia. Sehingga bila ditanya, apa kamu hendak dalam hidup kamu? Jawapan jujur dia ialah, saya tidak tahu. Dan kenapa dia tidak tahu? Kerana dia tak pernah belajar mengetahui, melayani, menerima dan mengejar kehendak dia. Dia hanya diajar untuk mengetahui kehendak orang lain dan melakukan kehendak orang lain. Melakukan kehendak ibu bapa dia, melakukan kehendak pastor dia, melakukan kehendak kekasih dia, melakukan kehendak majikan dia, melakukan kehendak suami atau isteri dia, melakukan kehendak anak dia, melakukan kehendak Tuhan dia. Tapi dia tak pernah tanya dan belajar untuk mengetahui apa kehendak dia secara pribadi dan melakukan kehendak itu. Jadi mungkin kita harus bermula di sini. Apa kamu hendak dalam hidup kamu ini? Apakah kehendak pribadi kamu? Apakah yang kamu hendak untuk hidup kamu? Untuk keuangan kamu? Untuk kesihatan kamu? Untuk pekerjaan kamu, untuk keluarga kamu, untuk masa lapang kamu. Apa yang kamu hendak lakukan? Apa yang hendak kamu capai? Apa yang hendak kamu lihat? Apa yang hendak kamu alami? Beranikan diri, benarkan diri untuk berfikir, berfantasi, melayani keinginan hati untuk menjawab soalan ini. Dan tanpa menapis, tanpa menilai, tanpa menghakimi, tulis di atas kertas, di dalam diary, dimanapun. Senaraikan apa yang kamu hendak untuk masa depan kamu, untuk diri kamu. Perhatikan apa yang kamu tulis. Perhatikan apa yang kamu fikir ketika kamu tulis. Dan perhatikan emosi yang timbul ketika kamu menulis kehendak kamu.
Karena tanpa semua pengetahuan ini, susah mau jawab soalan. Jadi selepas ini apa yang kamu hendak buat? Ya. Oleh itu, cukuplah di sini fikirkan. Kalau mau ding-dong dengan saya tentang apa yang baru saya katakan, kalau mau kongsikan pendapat, kalau mau cari gaduh dengan saya, tolonglah WhatsApp saya. Saya rindu berinteraksi dengan kamu. Dan kalau mau, boleh telepon ataupun Zoom untuk berbincang tentang hal ini. Apa kamu hendak? Tuhan berkati.